Hoy aprenderemos el sonido de las oclusivas. La letra P suena P, P. Repite después de mí. Palo. Lápiz. La letra T suena T, T. Taza. Pato. La letra K suena K, K. Suena igual que queso. Boca. La letra B suena bu, bu. Burro. Nubes. La letra D suena v, v. Dedo. La letra G suena g, g. Gato. Jugo.